Hai, sakantiko rimchaksoa angni gitalgipa vlog video na·simang nienga, J Sangma TV-ko mo. Nigimina da·oba chinga Dula u·na chinga da·oba re·angtaenga ne. Nigimina chinga mija ong·ode chinga mesokata, nigimina da·alde chinga sakgittam re·angenga mo, ia saksa mo. Ia, chingni nonoko rimemina chinga Dula a·do re·angenga mo. Niaibo na·simang mai dake ua mo, iko na·simang nikna gita man·gen aro ma·sina gita man·gen mo, jemangan nikkuja, jakparang chingni maibako niemina ma·sina gita man·gen mo. Nikgiparangde, hai, joljol, ia. Na ramarangde ia gitan re·angaha. Ua gita re·angenga mo. Rama bilongen namjajok. Namja ong·oba re·angejok. Ayo. Nimna ia dolong mo. Nimna chinga sakgittam re·baa. Nimna ia dolongo on·tisa neng·takengan mo. Nimna iano sabarangde ia dolongko nikkujaengan mo. Dula re·anggipani dolong. Ripengrang, anga ia a·palona sokbaaha mo. Nimna ia bilongen mi namaha. Ua mide oknang oknang dakengjok mo. Nimna bilongen mi namengjok. Nimna anga ia gimikko anga na·simangna mesokatgen. Indibana na·simang niangbo mo, jemangan a·palrangko nikkuja. Nimna niangbo. Ian mide oknang oknang dakchakengjok. Ia bilongen oknang oknang dakangengjok mo. Nimna bang·jajok. Jagitalode ong·aigenok. Bilongen a·palode an·senga, da·o gitade. Da·o gitade bilongen an·sengani gimin mo. A·palkoba nina nitogipa aro ia mo, ia rama, jangal. Bilongen nitujok. Dakpile mandeming apsan ong·ane min. Dal·a. Chu·aka. Ia mo. Sabarangde mi bipangko name dake nikkujaengen, anga name dake mancha anga mesokatna mo. Ia mo. Ja·tingde ian. Ja·tingde ian. Nimna ia mo oknang manchengaha. Ia. Bang·jajok okna. Ripengrang, ia a·palona sokbaon anga bilongen gisikrangba an·senganiko ba gisikrang ka·srokanirangko anga man·aha. Mainanoba ino scenery namgipa scenery-ko nikani gimin gisikrangba srang dakangaha mo. Gualanirangkode ade nikatgija gita dakjok. Nimna duk jajrenganirang donggenchim ong·ode ia a·pal jolrangona re·baemna gisikrangba srang dakaniko man·aha mo. Na·simang gisiko jajae aroba gisiko duk man·e donggenchim ong·ode ia a·pal jolrangona re·baemna na·simang dongaibo. Na·simangni gisikrang sranganiko man·gen mo. Duk ong·aniko man·jawa, sranganiko man·gen. Nimna mide ong·baengjokne. Ua ge·sade, aiwa ge·sade ong·baengjokne. Nimna jagitalode chu·gimikan ong·aigenok. Anga da·alde ia gita re·angengane. Ia gita re·angen. Ia gita re·ange ia a·palona anga re·baaha mo. Indegimna Dula re·anga joljol, anga a·palko on·tisa naptake re·angna nangani gimin anga a·palo on·tisa mesokataha mo. Nimna ia bilongen an·senga mo, a·palrangde, biaprangde bilongen nama. Ia re·baibo mo, na·simang jemangan a·palrangko nikkuja, dakgiparangde nina re·baibo mo. Nimna ia chiko anga ga·bate re·gene. Ia chiko anga ga·bate re·gen. Sabarangde ia chirangko ma·sikujawa aroba nikkuja mo, niagiparangde niangbo. Angni video niangemina ma·sina gita man·gen mo. Aiho ga·batchengkunane. Ripengrang, nimna da·alde chinga kam ka·na gita chinga re·baaha mo. Nimna mai dake ka·a, na·simang nikna gita man·gen. Nimna mai kamko ka·enga, ukoba na·simang nikna gita man·gen mo. Nimna chinga Dula u·na gita re·baaha. Nimna Dula ine mitamrangde angni bijao tariato mitamde Dula inemina ina mo, indiba mitam badiabarangde Dula inemina jakkala, indiba badiabarangde a·do inemina jakkala mo. Inemina ia ge·gni ge·gittam dakemina jakkalaniko an·ching nikna gita man·gen mo. Inemina chinga iako adita man·aengaha aro mamung ong·kuja, indiba chinga u·gen. Mamung ong·kuja mo ide on·tisan miting, indiba chinga iako nuna kingking chinga u·anggene. Nimna na·simang nikna gita man·gen, na·simang namnikgenchim ong·ode, na·simang joljol chingni video-ko skip ka·gija joljol niangbo. Hai, uako na·simang niangbo. Nangpile bol beti bang·a. Aia, buldakjok. Ia, dakpile bang·a ne. Mai beti aganatbo chingade ujajok ikode. Betikode. Iani betini bipangkoba anga mesokatgen. Na·simang ma·sigenchim ong·ode aganatbo ne, comment-o. Iamo betiko mesokatchengna. Ia, dakpile bang·a. Ia, buring gimikan bang·jok. Ia, ma·sigenchim ong·ode aganatbo ne, indake dakgipa nimina. Da·ode anga bipangko mesokatnok ne. Ia bipangde. Ia. Ia bipangde ne. Ia. Ia mai bol. Chingade ujajok. Un ujajok chingade ia. Iamo. Iako chingade un ujajok. Mai dakgipa bolan jok. Ripengrang, chinga da·o kam ka·a matchotahamo, indimina chinga salgimik kam ka·aha, indimina bewal chinga man·ahamo, indimina ia neta na kingking chinga man·aha, sakgni uigenchim ong·oba chinga krenge kam ka·aha, indimina bewal chinga man·jokmo, indisa anga mesokatnamo. Iarang ine. Indimina chinga bewal man·aha. Chinga sakgni ong·genchim ong·oba chinga bewalan man·ahamo. Indimina. Hui, ua bol ja·tingona kingking badipile chinga sakgni man·aha. Da·alde chinga sakgni ong·genchim ong·oba chinga bewalan man·ahamo. Ian chinga sakgnina kraede chinga salgimik kam ka·o chinga man·aha. Ripengrang, chinga kam ka·oni chinga matchotjok, indimina chinga da·ode nokchi re·angjokmo. Indimina aue miksumina da·ode nokchi re·angjok, indimina nisenggipa sakantikomo. Chingni video-ko namnikgenchim ong·ode, na·simang subscribe ka·bo, share ka·bo mo, jedakode chingni notification sokangna gita man·a gita mo. Indimina da·alni video-de iasan ong·aigenok ne, nisenggipa sakantiko.